Фарн бадзурӕд, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Царды хорзӕхтӕй хайджын уыд. Уыцы хорзӕхтӕн та сӕ иу хонынц курдиат. Куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй абон мыггагӕй фӕрсыстӕм сфӕлдыстадыл ӕнувыд адӕймӕгты. Курдиат ӕрдзӕй лӕвӕрд кӕмӕн у ӕмӕ ма йыл кӕстӕрты дӕр чи бафтыдта, ахӕм сылгоймаг, ныййарӕг. Бирӕ азты йӕ фӕндырдзагъдӕй адӕмы зӕрдӕтӕ чи рухс кӕны, уый нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ, Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Къорнаты Лолита. Ӕмӕ йӕ аууоны чи нӕ баззад, аивады йӕхи къахвӕд чи уадзы, уый йӕ фырт, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Лагкуты Спартак. Спартак фӕрнӕйдзаг у. Лолита, рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд. Тынг ӕхсызгон мын у абон нӕ фембӕлд, уымӕн ӕмӕ дӕ хъуыды кӕнын, Цӕгат Ирыстоны телеуынынады ма-иу фӕндырӕй куы цагъта, уӕд-иу телевизормӕ кӕсджыты уацары райстай. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чи дын бауарзын кодта фӕндыр? Фӕндыр мын бауарзын кодта Гӕздӕнты Булат. Фӕлӕ куыд дын ӕй зӕгъон, телевизормӕ кастӕн, уӕд скъоламӕ цыдтӕн, ӕрыгон чызг уыдтӕн. Мӕ хӕдзары та мӕм уыди фортепиано. Мӕ мад мӕ мын ӕй мӕ фыд балхӕдтой. Мӕ уыцы рӕстӕг цыдтӕн фортепианомӕ алчидӕр зоны Ирыстоны композитор Цӕрионты Резванмӕ. Уӕд уыцы рӕстӕг скъоламӕ цыдтӕн ӕмӕ уыйас ницы ӕмбӕрстон, ӕмӕ мӕм хорз касти фортепиано. Стӕй афтӕмӕй телевизормӕ куыддӕр бадтӕн ӕмӕ Аланийы уӕд ӕвдыстой музыкалон номыртӕ. Номыртӕ, гъо. Мӕ уӕд уым Булат нырма ӕрыгон уыди. Ӕз та чызг уыдтӕн, скъоламӕ цыдтӕн. Мӕнӕй куыд дзурын, афтӕ уыди. Афтӕ мӕ зӕрдӕ бахызти уыцы цагъд, афтӕ. Мӕ мӕ уже фортепиано нал хъуыди. Цӕуын дӕр мӕ нал фӕндыди уырдӕм, уроктӕм. Ӕмӕ иу, иу цалдӕр хатты ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕ урок дӕр не сахуыр кодтон. Мӕ мӕм иу Резван хыл кодта. Хорз чызг, дам, у, музыкалон даныйтӕ, дам, ӕм ис, мӕ, дам, цӕмӕ, дам, афтӕ кӕны. Мӕ мын фӕстӕмӕ фыд фӕрсы, мӕ йын афтӕ бакодтон, папа, мӕн зӕгъын фӕнды Гӕздӕнты Булатмӕ. Мӕ йын мӕ фыд загъта Резванӕн, дӕ бон, дам, нӕу, мӕ, дам, аныхас-ма, дам, кӕимӕ. Ома Кӕд, дам, хо, кӕд, дам, мӕ чызг райсид йӕхимӕ ахуыр кӕнынмӕ фӕндырмӕ. Мӕ мад ын афтӕ, рӕстӕг, дам, ын нӕ вӕййы, фӕлӕ, дам, афӕрсдзынӕн. Фадат мын нӕ фӕци, нӕ бахаудтӕн. Мӕ уӕд ну, хӕдзары уыдтӕн, стӕй мӕн балхӕдтой фӕндыр, Казаньтӕ уыди уӕд. Мӕ мӕн уӕд мемӕ ахуыр кодта иу чызг скъолайы. Мӕ мын афтӕ, Лолита, цом дам, музыкалон салонмӕ ацӕуӕм. Мӕ уӕд уырдӕм ацыдтӕн. Мӕ дзы ахуыргӕнӕгмӕ бахаудтӕн, уӕд уыди, куыста дзы Иналды Тарая. Мӕ уымӕ иу афӕдз фылдӕр фӕцыдтӕн фӕндырмӕ. Стӕй мӕхӕдӕг дӕр иу иннӕ комнатмӕ бацыдтӕн хӕдзары, мӕ иу мӕхӕдӕг дӕр фӕлвӕрдтон исты цагъд мӕхӕдӕг сахуыр кӕнон. Ахуыргӕнӕгмӕ нӕ кастӕн уӕд. Мӕхи афтӕмӕй райдыдтон, фӕлӕ бирӕ нӕ фӕцыдтӕн музыкалон салонмӕ. Ды, куыд зонын, афтӕмӕй дӕ фыццаг дӕсныйадмӕ гӕсгӕ дӕ нывгӕнӕг. Нӕ? Уӕд музыкӕйы уацары та куыд бахаудтӕ, зӕгъ-ма? Минкъий ку адтӕн, уӕд аллихатт дӕр нивтӕ кодтон, та бацудтӕн ахур кӕнунмӕ ечи гъуддагбӕл. Фал и музыкалон айвад мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, уой туххӕй мӕ мадӕ дӕр ечи гъуддаг аразта, ма аллихатт дӕр нивтӕ ку кодтон, уӕд игъустон музыкӕмӕ. Та уже университетмӕ ку бацудтӕн ахур кӕнунмӕ, уӕд зарун райдӕдтон. Ма уотӕ сабургай-сабургай ечи айвадмӕ мӕхе. Стӕй мӕ мӕ фыд акодта Дворец культуры Металлурджы галуанмӕ. Уым уыди ансамбль «Джигит». Ома ам Дзӕуджыхъӕуы цардыстут, нӕ? О, ам Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ фыццаг сахуыр кодтон гыццыл коллективтӕн, иумӕ ӕрбадын кодтой, мӕ уым иу мӕхи фӕлвӕрдтон цӕгъдынмӕ. Стӕй бирӕ нал фӕцыдтӕн гыццыл коллективмӕ, мӕ мӕ уайтагъд ма стыр коллективы сбадын кодтой. Лолитӕ, дзурыс, нӕ де сфӕлдыстадон фӕндагыл гыццыл фӕстӕдӕр ма аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ мӕм ахӕм фарст сӕвзӕрд. Куыд диссаг у, раздӕры заман нӕ фыдӕлтӕ архайдтой, цӕмӕй сын чызг куы уа, хъуамӕ нӕмӕнг фӕндырӕй цӕгъда, стӕй нӕмттӕ дӕр ӕвӕрдтой Зӕлинӕ, Фатимӕ, дӕу та Лолитӕ. Куыдӕй равзӕрд уыцы ном? Мӕ мадмӕ ныффыста гӕххӕтты Ларисӕ. Фӕлӕ афтӕ рауади хабар, мӕ фыды хо чи у, уый дӕр мӕ мады хуызӕн Светӕ хуынди. Мӕ мад дӕр Светӕ хуыйны. Мӕ мыл уый та сӕвӕрдта Лолитӕ. Мӕхи афтӕмӕй баззадтӕн Лолитӕ. Мӕ мӕ гӕххӕттӕ дӕр иуырдыгӕй мын дзы Ларисӕ фысти, иннӕрдыгӕй мын дзы Лолитӕ фысти. Мӕ хой дӕр раст нӕ у мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ схӕццӕтӕ мын сты афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма раст цы нӕ уый зоныс, ныронг нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ кӕй дӕ, хъуамӕ адӕмон артист дӕр радтой, ӕвӕццӕгӕн, ном раст зӕгъын хъӕудзӕнис дӕ ном. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр сахуыр дӕн уже уыцы номыл. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ раздӕхӕм не сфӕлдыстадон фӕндагмӕ. Дӕ фыццаг рацыд сценӕмӕ уыдис сывӕллӕттимӕ ӕви уӕддӕр дын ис цавӕрдӕр мысинаг, кӕм хъуыды кӕныс дӕхимӕ нӕ Къорнаты Ларисӕ, зындгонд Лолитӕ, ӕз дӕр дӕ Ларисӕ хонын райдыдтон, фӕндырдзӕгъдӕг. Кӕд рацыдтӕ фыццаг хатт сценӕмӕ? Кӕцы сценӕ бахъуыды кодтай? Ну, фыццаг хатт рацыдтӕн сценӕмӕ Дворец культуры металлурджы галуанмӕ. Уым цагътон ансамблӕн. Уӕд уыди мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Уый ансамблӕн дӕхи номӕй та? Мӕхи номӕй та фыццаг... Ӕви уӕддӕр телеуынадон равдыстытӕ? Телеуынады. О, Алани. Уӕд дзы куыста музыкальный редакци дзы уыди, мӕ дзы куыста Фируза, зӕгъгӕ. Мӕ мын фыццаг передачӕ хой скодта. Мӕ передачӕ хуынди «Фӕндыры зӕлтӕ». Равдыста, амыдта уӕд Дудиаты Валодя. Ма зӕгъӕм, Спартак, дӕ мад аивады кусӕг куы нӕ уыдаид, уӕд ды де ргом аздӕхтаис музыкӕмӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ дӕ мад бацамыдта уыцы зонд, цӕмӕй уыцы фӕндаг равзарай? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ мадӕ нӕ бацамудта, фӕлӕ уотӕ рауадӕй ма ӕвӕджи, мӕнӕн куд фӕзӕгъунцӕ, мӕ туджи уыди. Зарун ку райдӕдтон фиццаг, мӕнӕн нӕхемӕ дӕр нӕ хӕдзари, удта университети, университетмӕ ку бацудтӕн, уӕд студ веснамӕ дӕр бацудтӕн, уӕд мӕ мадӕ мӕмӕ ӕ цӕстӕ фӕддардта ма бадзурдта Кулати Елхъанмӕ, ма, дан, мӕ лӕппумӕ, дам, фӕкӕс, кӕд исти, дам, им ис. Ма уӕд фӕцудтӕн уордӕмӕ, ма фӕмӕмӕ каста, ма удта загъта, дан, ес, дан, имӕ чидӕр ес, дан, райдайӕн, дам, ахур кӕнун. И ма уордӕмӕ бацудтӕн, ма Кулати Иринӕ йӕ ус, Йемӕ ахуыр кӕнын райдыдтон уӕд мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ вокалон дӕсныйады. Ома афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ мад бафиппайдта фыццаг дӕ курдиат. О. Ды дӕ иуӕй аивадон кусӕг, иннӕмӕй сылгоймаджы фарн хӕссыс, ис дын кӕстӕртӕ. Зын нӕу сфӕлдыстадон кусӕгӕн бинонты цард, кӕстӕрты хъомылад ӕмӕ ма уыимӕ аивады фӕндагыл цӕуын? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Дӕ кӕстӕрты-иу демӕ ракӕн-бакӕн кодтай ӕви куыд хъомыл кодтой? Кусгӕ-иу куы кодтон, ӕмӕ уӕд ну, чызг ӕмӕ мын лӕппуи, уӕд-иу мӕ мадмӕ-иу фӕуагътон мӕ сывӕллӕттӕ. Иу хатт мыл ахӕм цау дӕр ӕрцыди, мӕ ирон театры куыстон, мӕ уӕд Алагирмӕ аластам спектакль «Цола». Мӕ мӕ чызг чи у, уый кӕстӕр у, мӕ лӕппу та хистӕр у. Мӕ фыдуаг чызг уыди, о. Мӕ сын афтӕ бафӕдзӕхстон, зӕгъын, сценӕмӕ куы рацӕуон, цӕгъдынмӕ уыд-иу фӕдарут уӕ цӕст. Мадам, о, костюмершӕн дӕр ма загътон. Хорз, дам. Спектаклӕн йӕ кӕрон куы рцыди, ма уже иуылдӕр актертӕ куы рацыдысты, мӕ куы зардысты Цолайы зарӕг, уӕд ӕз дӕр сценӕйы бадтӕн, ӕз дӕр цӕгъдгӕ кодтон. Кӕуылты рауади мӕ чызг, сценӕмӕ рауади. Мӕ дын мӕ тӕккӕ фарсмӕ ӕрлӕууыди, мӕ уыди дынджыр бантиктӕ. Фыццаг ӕй нӕ уыдтон ӕз. Рауади дын мӕ дын мӕ тӕккӕ цур лӕууыди, мӕ дын афтӕ лӕууы уый дӕр. Ахӕм худ кодтой залы, ахӕм диссаг уыди. Мӕ ерсейна кодтаин, сывӕллон уыди, мӕ рауади сценӕмӕ, мӕ йӕ мады цур ӕрлӕууыди. Спартак, ӕз нӕ равдысты уазджытӕй арӕх айхъусын, Лагкуты Спартак кӕй схъомыл ирон театры фӕскулисӕты, зӕгъгӕ. Ӕцӕг афтӕ у? О, ну, мӕ мадӕ уоми куста, ма ӕз ӕй уотӕ хуарз нӕ гъуди кӕнун, фал е нур мӕхуӕдӕг дӕр косун ирон театри рекламӕ уоми аразун. Ма мин мӕнӕ хистӕртӕ актертӕ уым чи ма ис, уыдон арӕх фӕдзурынц, дам, еу хатт дӕр уӕхӕн гъуддаг адтӕй, цудӕй спектакль, ма мӕ мадӕ сценӕ спектакль нӕ кӕрон, иууылдӕр сценӕйы сты, ма рацыдтӕн уырдӕм, ма адӕм худӕгӕй мардысты. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ дӕ фыццаг рацыд сценӕмӕ. Уӕддӕр цӕуыл сахуыр дӕ уыцы рӕстӕг? Ахсджиагдӕр, цы райстай дӕхицӕн, афтӕ фӕзӕгъынц, саби сӕрызонд йӕхимӕ фылдӕр исы зонындзинӕдтӕ. О, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ минкъийдӕр ку адтӕн, уӕд ирӕзтӕн очи адӕми ӕхсӕн, курдиатгун адӕми ма е ба молавӕджи сбӕрӕг ӕй. Ӕмӕ уӕд уый нӕ фӕндыди, цӕмӕй уый дӕр фӕндырдзӕгъдӕг суа, дӕуӕй дӕнцӕг райсын? Мӕ чызг цӕгъды фӕндырӕй. Ӕвӕццӕгӕн йӕхи фаг. Йӕхи фаг, хо. Фӕлӕ ахуыр кодта медицинон академийы. Фӕлӕ йӕхи фаг цӕгъды. Цӕмӕй аивад дӕсныйад райсай, уый тыххӕй ӕрдзӕй райсгӕ курдиат дӕр хъӕуы, стӕй ма уыцы хъуыддаг уарзын хъӕуы. Уарзын, уарзын дӕр ӕй хъӕуы, стӕй хъуамӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд вӕййы уый дӕр, цӕмӕй адӕймаг йӕхимидӕг музыкӕ уа, зарӕг уа, уый хъуамӕ адӕймаг йӕхимидӕг мбара. Махӕн нӕ царды домӕнтӕ ӕви нӕ царды фӕтк афтӕ арӕзт у, ӕмӕ мад, фыд, уӕлдайдӕр та мад, йӕ кӕстӕрӕй никуы раппӕлдзӕнис. Уый нӕ, фӕлӕ ма йыл фау дӕр сӕвӕрдзӕн, ирды кӕстӕм хаус. Уымӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Спартакӕн ӕнтыстдзинӕдтӕ ис аивады. Никуы йын загътай, цы хорз дӕ? Ӕви та йыл-иу фаутӕ сӕвӕрдтай, уым афтӕ хъуыдис кӕнын? Ӕз-иу ын афтӕ загътон, исты-иу мын куы загъта, мама мын афтӕ скодтон, уфтӕ скодтон, ну, сывӕллон куыд фӕдзуры йӕ мадӕн, уӕддӕр-иу ын афтӕ загътон, дӕхицӕй ма ӕппӕл. Дӕхицӕй ма, уымӕн ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхицӕй ма ӕппӕла макуы, фӕлӕ дӕ хъуамӕ адӕм зӕгъой. Уый раст у. О. Дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕмӕй дӕ мад ӕппынӕдзух куысты, уӕд ма мӕм ахӕм фарсти, йӕ узӕлд дын фаг кодта? Ӕххӕст уыдтӕ йӕ рӕвдыдӕй? Уотӕ зӕгъгӕй ма мӕ мадӕ хъӕбӕр арӕх гастрольти дӕр адтӕй, берӕ кусти ма адтӕй. Ма уой туххӕй фулдӕр мӕнӕ минкъий ку адтӕн, уӕд мӕ мади фидӕ ма мади хӕццӕ сирӕзтӕн. Етӕ мӕ уони хӕццӕ ирӕзтӕн. Фалӕ уӕддӕр уотӕ зӕгъӕн нӕй, цӕмӕй вот чидӕр нӕ фаг кодта, уӕхӕн нӕ адтӕй. Ома мады уарзтӕй ӕххӕст уыдтӕ, нӕ? О. Мадам, абон та куыд кӕсы, афтӕ дӕ азты сӕрты куы акӕсыс, раст дӕ схъомыл кодта дӕ мад? Ӕви абон дӕхи сывӕллӕтты хъомылгӕнгӕйӕ ды ӕндӕр цавӕрдӕр фӕндӕгтӕ равзарыс, ӕндӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕй пайда кӕныс? Ну, мӕмӕ гӕсгӕ алчидӕр раст кодта, удта мӕ мади фидӕ мӕ хъӕбӕр берӕ цӕбӕлдӕр сахур кодта. Мӕнӕ куд раст зӕгъгӕй, цӕмӕй куд адӕймаг гъӕуама уӕздан уа, ӕфсӕрми куд кӕна. Ма уотӕ дӕр ӕз нур ба уотӕ дӕр мӕ сувӕллӕнтти ахур кӕнун. Лалита, дӕхӕдӕг та ӕргом ныхас нӕм ис, нӕ? Зындгонд, тынг зындгонд уыдтӕ йӕ рӕстӕджы. Абон куыддӕр афтӕ аууоны аззадтӕ, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕ гӕсгӕ? Кӕд фырнымдтӕ мӕ уый тыххӕй? Аха, куыд дын ӕй зӕгъон, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд мӕ сӕхӕдӕг ферох кодтой иу гыццыл, фӕлӕ ӕнӕуый афтӕ уынджы дӕр куы ацӕуын ӕддӕмӕ, уӕддӕр мӕ базонынц. Базонынц. О. Ды ма фыссыс мелодитӕ дӕр музыкалон номыртӕ, спектакльтӕн дӕр, о, зарджытӕ, спектакльты дӕр архайыс? Архайдтон. Архайдтай. Бирӕтимӕ дзы бакуыстон спектакльты. Цхинвалмӕ дӕр-иу ацыдтӕн гастрольты. Куыстон режиссертимӕ уӕд Хугаты Геор, рухсагуӕнт, Цӕхиты Маирбег, Бекойты Розӕ. Уыдонӕн аргъ нӕй уыцы режиссертӕн. Ахӕм хабар Хугаты Геор сӕвӕрдта спектакль, хуынди Гагуца, Бабуца, Данел ӕмӕ Дартанил. Мӕ-иу афтӕ кодтон, сценӕйы-иу мӕ цӕгъдын куы нӕ хъуыди, фӕлӕ-иу сценӕйы актер зарӕг куы кодта, зарджытӕ ис спектаклы, уӕд ӕз хъуамӕ дардӕй цагътаин, сценӕмӕ-иу ӕз нӕ рацыдтӕн. Мӕ уый уыди ахӕм хабар, мӕ хъуамӕ актеры ды ӕнкъарай. Мӕ уыди сценӕ, мӕ Балаты Валодя ныхас кодта, стӕй-иу райдыдта зарын. Мӕ текст райдыдта уже. Мӕнӕй саубыны рох фӕци, мӕ иннӕрдыгӕй сценӕйы у ныхас кӕнын. Мӕ мӕ ферох и. Стӕй кӕддӕр йӕ фӕхатыдтӕн, мӕ дын зӕгъын, Аллах, зӕгъын, мӕ мӕ фӕндыр раскъӕфтон, мӕ йе рцалынмӕ сценӕйы иннӕрдыгӕй ауадтӕн уыцырдӕм, уӕдмӕ йӕ текст фӕци. Стӕй лӕугӕ йӕ цагътон, мӕнӕн мӕ фӕндыр дынджыр у. Мӕ цалынмӕ мӕ уӕлӕ скодтон мӕ фӕндыр иуӕрдыгӕй дӕр, иннӕрдыгӕй дӕр, уӕдмӕ уже рӕстӕг цӕуы. Мӕ дзы Валодя йӕхи нымӕр цыдӕр ныхӕстӕм афтыдта. Мӕ та фӕндыр нӕ цӕгъды. Астӕй дын афтӕ бакодта. Херма, дам, дын цы зӕгъон, уый, дам, нал зонын. Сценӕйы. О, уже цыма загътаид, фӕндыр нӕ цагъта. Мӕ уже уый куы загъта уыцы ныхас, уӕд уже ныццагътон. Мӕ йӕ зарӕг фӕци, ацагътон уже мӕ куырбонтӕ зӕгъын, никуы зӕгъын, ахӕм хъуыддаг рауади. Ӕмӕ уый фӕстӕ сабыргай рацыдтӕн нӕрдӕм. Стӕй куы фӕци Валодя спектакль куы фӕци, уӕд мӕм ӕрбацыди, хыл нӕ кодта, фӕлӕ мын афтӕ: «Э, мӕнӕ чызг, цы кодтай, цы? Цы хабар уыди, цӕуыл, цы фӕдӕ, цы?» Ӕндӕр мӕм ницы загъта. Ахӕм хабар дӕр дзы уыди. Амондджын адӕймаг дӕ ахӕм адӕмимӕ иу сценӕйы кӕй уыдтой, тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Се ппӕты кой нӕ ракӕндзынӕ. Бирӕгъты Къоста, Уататы Бимболат, Бибоимӕ та ус-бирӕгъ спектаклы мын уыди ахӕм фадат, мӕ куыстон, мӕ йын цагътон, мӕ зарыди. Рухсагонд Тлаттаты Бексолтан. Сӕ фылдӕримӕ фӕкуыстон ӕз спектакльты. Мӕ абоны бон сӕ куы рхъуыды кӕнын, уый дӕр нал и, уый дӕр нал и, уӕд мӕм зын фӕкӕсы. Ныр уӕддӕр ды, Спартак, гыццыл дӕ фӕндаг фӕивтай, ома режиссеры куыст дӕр кӕныс, кинонывтӕ дӕр исыс, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Уый уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, театр бахаста ивӕрын, нӕ? Раст зӕгъгӕ, уотӕ адтӕй ма еу бон мӕмӕ ӕрбадзурдта ме мбал, ма уотӕ зӕгъуй: Ай дан ести дан сесӕн, равзарӕн ести нӕхецӕн. Ма чидӕрти систан, ма мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй, ма удта бабӕй ногӕй, ногӕй, ма удта уотӕ мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй, ма ибӕл уже дууӕ киношколайи дӕр фӕдтӕн, еу Москвй, еу Карачаево-Черкесий. На кинотӕ уже архайунцӕ международный кинофестивальти, наградӕтӕ дӕр нӕмӕ е. Фал ма зарун нӕ уадзун, уой туххӕй ӕнӕ уомӕй мин цӕрӕн нӕй, хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Уотӕ рауадӕй ма цалдӕр рӕстӕги нӕуӕг зартӕ нӕ кодтон. Ма уой туххӕй рауадӕй уотӕ, ма адӕм фенхъалдтой, цума мӕ зарун ниууагътон. Фал уотӕ нӕй, инур мин уже нӕуӕг зартӕ дӕр рацудӕнцӕ, тагъд рӕстӕги дӕр нӕуӕг зар рацӕудзӕй. Удта ма кинотӕн дӕр сӕ музыкӕ, сӕ зартӕ мӕхуӕдӕг финсун. Музыкӕ дӕр фыссыс дӕхӕдӕг, нӕ? Уӕд мӕм диссаг кӕсы, дӕхӕдӕг та цавӕр музыкӕйыл схъомыл дӕ дӕ сабибонты? Арӕхдӕр-иу хӕдзары цы зӕлыд? Уотӕ дӕр фӕлӕ хъӕбӕр уарзун уруссагау зӕгъгӕ западную музыку, европейскую. Уымӕй туххӕй уоми хъӕбӕр берӕ чидӕртӕ дӕсниад ес, кӕмӕй эстрадный вокалист берӕ чидӕртӕ райсуй. Уой туххӕй ма националон музыкӕ и ӕндӕр хузӕй, уоми ӕнцондӕр архайунӕй. Ӕз ба хъӕбӕр берӕ уарзун эстрадный зартӕ кӕнун. Ма мӕхуӕдӕг дӕр хъӕбӕр берӕ мӕнӕ кӕми фӕуун, мероприятий дӕр, алкӕми дӕр. Вот хъӕбӕр берӕ охӕн зартӕ дӕр фӕккӕнун. Абон дӕ фырт Спартак, кӕд ды нал цӕуыс театрмӕ, уӕд уый дзы кусгӕ дӕр кӕныс, стӕй ма кинонывтӕ дӕр исы. Ды йын цавӕр аргъ кӕныс йӕ куыстытӕн? Цавӕр аргъ? Мӕ афтӕ уайдзӕнис, дӕ мад фырты ппӕлгӕ кӕны. Ды ппӕлын нӕ уарзыс, уый зонын, фӕлӕ. Йӕ гыццыл ӕрмӕ-иу ныв кодта, уыдис ӕм ахӕм курдиат. Мӕ ацыди уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ. Стӕй сӕ университеты куы ахуыр кодта, уӕд сӕм уыди цыдӕр зарӕджы конкурс. Ну, ацыдтӕн ӕз дӕр. Мӕ дзы азарыди иу зарӕг, лирикон зарӕг. Мӕ мӕ лӕппу уый уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Мӕ йӕ афтӕ хорз азарыди, афтӕ дзӕбӕх. Мӕ нӕхимӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ын афтӕ бакодтон ӕз мӕ фыдӕн. Зӕгъын, исӕм, зӕгъын, курдиат, мӕ зӕгъын, мӕн фӕнды, мӕ зӕгъын, вокальное отделениемӕ бацӕуа. Мӕ уый размӕ та детский художественный скъолайы дӕр ахуыр кодта, стӕй художественный училищейы дӕр ахуыр кодта, уый фӕстӕ та университетмӕ. Мӕ йӕ куы айхъуыста, уӕд хъӕр кӕнын райдыдта. Цалынмӕ, дам, базӕронд уотмӕ, дам, ахуыр кӕндзынӕн, ӕз, дам, никуыдӕм цӕуын. Мӕ схъӕр кӕнын райдыдтон, нӕ, зӕгъын, ды ацӕудзынӕ. Мӕнӕ, зӕгъын, мӕ фыды папӕ хуыдта. Мӕнӕ, зӕгъын, Диду, зӕгъын, ӕрбацӕуа. Мӕ мӕ фыд куы базыдта, уӕд ын загъта фидарӕй. Уымӕ хъусгӕ кодта тынг. Ныхас нал и, ды цӕуыс вокальное отделениемӕ ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ афтӕмӕй Спартак бацыди ахуыр кӕнынмӕ вокальное отделениемӕ. Уӕ иумӕйаг фыццаг зарӕг кӕцы уыдис? Спартакимӕ. Зарыди бӕлццоны зарӕг. Бӕлццонӕн фӕндараст зӕгъын ӕмбӕлы. Уыдон уыцы зарӕг раджы райгуырди таксопаркы, таксопарк зардысты. Мӕ хосы зарӕг ракодта, клип ын систа, мӕ хосы зарӕгӕй базыдтой. Киномӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, уӕд ма зӕгъ хорзхай, кӕцы жанрмӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕ хсайы? Мах фиццаг райдӕдтан косун хоррор, урсагау зӕгъгӕ, фильмы ужасов, уой туххӕй ма фиццагидӕр мах нур дӕр архайӕн нӕхе хъари ӕххуыс неке кӕнуй, ма удта еци жанр мӕнӕ Уӕрӕсей фиццаг къахдзӕфтӕ кӕнуй, ма фиццаг уобӕл архайун райдӕдтан. Нур ба комеди дӕр есӕн, социальный роликтӕ дӕр нӕмӕ е националон колорити хӕццӕ. В общем, аллихузи жанрти архайӕн. Уой туххӕй ма мӕн фӕндуй уотӕ, цӕмӕн нӕ кино фӕстӕмӕ устур бунатмӕ схеза, ма ӕрмӕст нӕ республикӕй нӕ, фал ӕнӕгъӕнӕ дуйнейи куд нӕ кинотӕмӕ кӕсонцӕ, уотӕ мӕ фӕндуй. Алы ныййарӕг дӕр цӕмӕйдӕр фӕтыхсы йӕ кӕстӕртӕн. Ома, цӕмӕй раст фӕндагыл цӕуой, цӕмӕй сӕ къах макуы скъуырой. Ды сын цӕмӕй тарстӕ, цӕуыл тыхсыдтӕ? Тарстӕн уымӕй мӕ ма фехӕлой. Мӕ-иу сӕ мӕ цӕст тынг дардтон уый тыххӕй. Ома, карз ныййарӕг уыдтӕ? Ӕрдӕнӕй куыд зӕгъон, ӕрмӕ мӕ лӕппу фылдӕр уыди мӕ мадмӕ, мӕ фыдимӕ. Мӕ йӕм мӕ фыд тынг цӕст дардта мӕ мад дӕр. Ӕмӕ мӕ фыд та уыди ӕцӕг ирон лӕг. Мӕ уыцы заман уӕддӕр рӕстӕг сабырдӕр уыди ерыны рӕстӕгӕй. Фӕлӕ уӕддӕр-иу мӕ фыд фидар уыди. Мӕ-иу нӕ дзӕгъӕл мӕн куыд фӕзӕгъынц, уынгтӕ рабыр-бабыр теттӕ кӕнын дӕр никуы уагътам. Гъер мӕ чызг чи у, уый та-иу уымӕ фидарӕй лӕудтӕн, уымӕн ӕмӕ скъола нӕм хӕстӕг уыди, мӕ йӕ дзӕвгар мӕхӕдӕг-иу кодтон, райсомӕй сихорыл та-иу ӕрбакодтон. Фӕлӕ иу рӕстӕджы та уже йӕхӕдӕг цӕуын куы райдыдта, мӕ-иу сахатмӕ кӕсын райдыдтон. Куыддӕр-иу нӕ зынди, иу гыццыл, афтӕ-иу мӕ зӕрдӕ фӕцӕйхауди, мӕ та-иу скъоламӕ балӕудтӕн. Мӕ йӕ-иу ракодтон афтӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр тӕрсы йӕ сывӕллонӕн уыцы рӕстӕг. Рӕстӕгӕн фӕстӕмӕ раздахӕн куы уаид, уӕд дӕ цы фӕндид ногӕй саразын? Ахӕм чызг ма ма мын куы уаид гыццыл, ма мӕ лӕппу дӕр гыццыл куы уаиккой. Ӕмӕ коммӕгӕс. Абон дӕр коммӕгӕс сты? Кӕсынц коммӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ сӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ афтӕ сты. Раздӕры сывӕллӕтты хуызӕн не сты уӕддӕр, ӕртӕккӕйы сывӕллӕттӕ. Уыдон иугӕр сӕхи фӕнд фӕтӕрынц. Фӕлӕ мӕнӕ уый фыдуаг сывӕллӕттӕ не сты. Ӕвзӕр фӕндагыл дзы ничи ацыди. Ис сын сӕхицӕн дӕр кӕстӕртӕ, хъомыл кӕнынц. О, уже бабу дӕн ӕз дӕр. Мӕ лӕппуйӕн дыууӕ сывӕллоны, мӕ чызгӕн ӕртӕ. Ныридӕгӕн куыд зонын, афтӕмӕй дӕ кӕстӕртӕ дӕр ахъазыдысты кинойы, нӕ? Ды сӕ бафтыдтай уыцы фӕндагыл? Вот адтӕй цалдӕр кинойы архайдтой, уой туххӕй ма сӕхуӕдӕг сфӕндӕ кодтонцӕ. Ма сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй ма нур ба уже нӕуӕг проект ку фӕууй, вот ма фӕффӕрсунцӕ. Мах ба уоми нӕ гъазтиан. Уӕддӕр туг хӕссыны? Ма ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъ-ма, Лалита, дӕ хорзӕхӕй, царды истӕуыл фӕсмон кӕныс? Фӕсмон цӕуыл кӕнын? Йӕ рӕстӕг мӕ цот алчидӕр уже хицӕнӕй цӕры. Мӕ, мӕ фӕндыд ууыл фӕсмон кӕнынмӕ. Мӕ цотӕн зӕгъын фылдӕр рӕстӕг цӕуылнӕ лӕвӕрдтон, цӕмӕй фылдӕр семӕ уон, фылдӕр, фылдӕр сын Аудай, уарзондзинад ӕвӕццӕгӕн фылдӕр куыд радтай? Ай ӕрмӕст уарзондзинад нӕ, фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг цӕмӕй семӕ уон мӕ цотимӕ, уый мӕ фӕнды у фӕсмон кӕнын. Тынг, тынг мын зын вӕййы, фӕнды мӕ мӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр мӕ цуры уой, фӕлӕ ӕртӕккӕ ахӕм фадат нӕй. Алкӕмӕн дӕр дзы бинонтӕй мӕ хицӕнӕй цӕрынц. Уый иу таурӕгъы куыд уыдис, сырддон цъиу, дам, йӕ лӕппыны-иу рахаста ӕмӕ йӕ фарста, куы базӕронд уон, уӕд мӕм кӕсдзынӕ? Кӕсдзынӕн, кӕсдзынӕн, ӕрмӕст мӕ ма ауадз. Афтӕ цалдӕр хатты мӕ ӕрмӕстдӕр-иу загъта, куыд дӕм кӕсдзынӕн, мӕхицӕн бинонтӕ куы уыдзӕн. Мӕнӕ иу рӕстӕг мӕнӕ гыццыл ацардтӕн иунӕгӕй мӕ мадимӕ. Мӕ мад, мӕ мад зӕронд уже. Ӕмӕ уӕддӕр мӕ мад афтӕ бакодта, ӕз дам куы нал уон, дам ды куыд уыдзынӕ иунӕгӕй. Фӕлтау, о, фӕлтау дам дӕ лӕппумӕ дам раздӕхт, ма дам дӕ лӕппуимӕ дам цӕр. Мӕ Спартак загъта, мама, ауай кӕ дам дӕ хӕдзар, мӕ дам уӕд мӕнмӕ рацу. Уыдзӕн дам дын хицӕн комнат, мӕ дам цӕрдзынӕ. Мама Спартакӕн йӕ хистӕр лӕппу Сӕрмӕт, уый тынг цин кодта. О, Лолитӕ, ды дам ардӕм ӕрбацӕудзынӕ. Лолитӕ дӕ хонынц? О, Лолитӕ мӕ хоны. Йӕ чызг та Марис Маришка. Мама уый дӕр Лолитӕ хоны. Нанайы ном дыл не сбадти нырма. Бабу мӕм нӕ дзурынц, фӕлӕ мӕм фӕдзурынц Лолитӕ. Дӕуӕн дӕ мад царды Спартак фылдӕр куыд ахуыргӕнӕг уыд ӕви куыд ӕмбал? Нӕуӕг зар ку фӕффинсун, уӕд фиццаг мӕ мадӕ байгъосуй, фӕууй куд уруссагау зӕгъгӕ, самый строгий критик. Уой фӕсте ба уже дарддӕрбӕл баархайун ма рауадзун. Ӕмӕ дӕ арӕхдӕр ӕппӕлгӕ ракӕны ӕви дыл фау сӕвӕры? А зӕрдӕмӕ ку нӕ бацӕуа, уӕд зӕгъдзӕй рӕстмӕ уотӕ. Арӕхдӕр куыд вӕййы? Уотӕ, ну, ӕмбисгӕ. Аивады кусӕг кӕй дӕ, алывӕрсыг курдиатджын, уый бӕлвырд у, Спартак, фӕлӕ уӕддӕр абон сӕйрагдӕр дӕхи кӕуыл нымайыс? Чи у Лагкуты Спартак абон? Музыкант, режиссер ӕви продюсер? Ну, раз зӕгъы продюсер и, ну, уотӕ гӕсгӕ ма просто уотӕ рауайуй, ма ечи гъуддагбӕл дӕр архайун, фалӕ фулдӕр мӕхе нимайун нур зарӕггӕнӕг ма режиссер. Бузныг дын, Спартак, не ргом ныхас тыххӕй ныр та рӕстӕг ӕрхӕццӕ нӕ иумӕйаг студимӕ рахизӕм. Цом дӕ хорзӕхӕй. Хорз, Лолита, ныртӕккӕ ӕрхӕццӕ рӕстӕг нӕ иумӕйаг ныхасмӕ рахизын табуафси. Ӕрдзы фӕтк афтӕ у, ӕмӕ, зӕгъӕм, маргъ йӕ лӕппынӕн канд хӕринаг нӕ хӕссы, ахуыр ма сӕ кӕны тӕхыныл дӕр. Ныййарӕджы уарзт йӕ сабимӕ никуы ӕмӕ ничи баивдзӕн. Цас хӕсджын кӕны уыцы миниуӕг цоты та, куыд ӕмӕ сӕ цӕмӕй фиддзӕн? Уӕдӕ цавӕр хӕс ис, адӕм цы ӕхсӕнады цӕрынц, уым та? Цы дӕтты ныййарӕг йӕ сабийӕн? Ӕмӕ цӕмӕй бафиддзӕн кӕстӕр йӕ хӕс? йӕ ныййарӕджы размӕ. Сывӕллонӕн йӕ фыццаг ӕхсӕнад, куыд зонӕм, афтӕмӕй сты йӕ бинонтӕ. Лолитӕ, зӕгъ-ма, куыд дӕм кӕсы, царды сывӕллон уӕлдайдӕр та лӕппу дӕнцӕг кӕмӕй хъуамӕ иса? Хӕдзары хистӕртӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Хӕдзары хистӕр уый раст у, фӕлӕ цӕуыл хъуамӕ ахуыр кӕна хӕдзары хистӕр йӕ кӕстӕры, цӕмӕй абоны рӕстӕджы, абоны царды уылӕнты ма аныгъуыла, фӕлӕ дзы ленк кӕна парахатӕй? Фыццаджыдӕр хъуамӕ ахуыр кӕна мӕ сывӕллӕттӕ ӕмбарой, хай хистӕр у ӕмӕ йын ӕгъдау кӕна. Стӕй ирон адӕммӕ йӕхи мидӕг алкӕй хӕдзары дӕр йӕхи ӕгъдӕуттӕ и. Мӕ йӕ хъуамӕ хистӕр ахуыр кӕна йӕ цоты, йӕ сывӕллӕтты, йӕхи дарын куыд хъӕуы, искӕй цуры дӕр искуыдӕм куы ацӕуай, уӕддӕр дӕхи куыд хъуамӕ дарай. Стӕй хӕдзары хистӕртӕ куы вӕййы бабу, диду, уыдонӕн дӕр цы гъдау кӕнын хъӕуы, уыдон хъуамӕ ахуыр кӕной хистӕртӕ, фылдӕр сывӕллӕттӕ вӕййынц мадимӕ. Уӕддӕр фыд вӕййы куысты, нӕлгоймаг уӕддӕр вӕййы ӕддейы фыл. Уазӕг у хӕдзары. Фылдӕр. Ӕмӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр ахуыр кӕна сӕ мад, ӕмӕ мад дзура сывӕллӕттӕн, уый ай хистӕр у, ай бабу у, ай деду у. Мӕ хъуамӕ хосы ӕгъдау сывӕллон ӕмбара, хай ӕмбӕлы кӕнын, хай та хӕдзары нӕ цӕуы, мӕ хъуамӕ зона, ахӕм раст куы нӕ бакӕнон, уӕд мӕм хӕдзары куы загъд кӕной. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Лалитӕ, ӕмӕ дӕхицӕн та уыдис рӕстӕг дӕ бинонтимӕ ӕрвитынмӕ? Цӕуыннӕ уыди? Мӕнӕн фылдӕр мӕ куыст уыди изӕрӕй. Репетицитӕ куы уыдысты, уыдон та уыдысты боныгон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 11 сахатӕй 2 сахатмӕ, афтӕ. Стӕй-иу хӕдзары уыдтӕн. Уыди мын ахӕм рӕстӕг, мӕ мӕ сывӕллӕттӕн дӕр мӕ бон уыди кӕсын. Кӕд мӕм концерт уыди кӕнӕ спектаклимӕ выезд хъӕутеттӕм, уӕд та-иу сӕ мӕ мадимӕ фӕуагътон. Мӕ-иу фылдӕр кӕм уарзтат, уӕ иумӕйаг рӕстӕг ӕрвитын иумӕ. Моремӕ ацӕуынмӕ. Денджызы былмӕ. Денджызы был. О, мама дӕр фӕдзурид. Ай да иумӕ дам фӕцӕуӕн. Уый тыххӕй ма денджызы был концерттӕ нӕй, репетицитӕ нӕй, фылдӕр рӕстӕг кӕстӕртимӕ нӕ. Спартак, ды хъомыл кодтай фылдӕр, мӕнӕ Лолитӕ куыд загъта, афтӕмӕй дӕ баба ӕмӕ дӕ нанаймӕ нӕ истын дӕхицӕн дӕр кӕстӕртӕ. Сымах уыцы фӕтк фӕнды дарддӕр хӕццӕ кӕн, цӕмӕй, зӕгъӕм, Лолитӕ хъомыл кӕна дӕ кӕстӕртӕ ӕви уӕддӕр мад? Ага, уотӕ дӕр ма уотӕ дӕр рауайы та, ну... Царды домӕнтӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ну, мӕ мадӕмӕ дӕр арӕх фӕццӕунцӕ, уарзунцӕ сӕ, хъӕбӕр берӕ уарзунцӕ. Е дӕр сӕ хъӕбӕр берӕ уарзуй. Лолита, дӕ фӕндыры зӕлтӕ дӕ нӕ фӕнды адӕттын дӕ кӕстӕры кӕстӕртӕм искӕмӕ? Гъер Спартакы чызг чи у, Мария, Уымӕн мӕ фӕндыди, фӕлӕ нӕ комы. Нӕ, дам, мӕ фӕнды. Дыууӕ хатты йын загътон. Киномӕ ӕхсайы йӕ зӕрдӕ, нӕ? Фылдӕр? Ныв кӕнын уарзы. Ныв кӕнын уарзы. Мӕн ӕз афтӕ бакодтон, ды зӕгъын райдайдзынӕ, мӕнӕ зӕгъын сӕрд куы райдайа, зӕгъын фӕндырмӕ цӕудзынӕ мӕнмӕ, мӕ зӕгъын ахуыр кӕндзынӕ. Мӕ йӕхи фӕцӕймардта. Нӕ йӕ фӕнды. Ермӕ чызгӕн та ис чызг, мӕ уый нырма гыццыл у. Хӕдзари заргӕ дӕр берӕ фӕккӕнуй, уайуй. Ӕз дӕр ин загътон, гьӕйдӕ зӕгъун, зарӕз бадай камерӕмӕ есӕн, ма нӕ комуй, нӕ дам мӕ фӕндуй. Кино ба зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Спартак, мӕнӕн ныхас райдыдтам ӕмӕ бинонты хсӕн цӕуыл ахуыр кодтой, нӕ? Фӕлӕ куыд зон, афтӕмӕй рагӕй-ӕрӕгмӕ Ирыстоны хсӕнад афтӕ арӕзт у, ӕмӕ Хистӕр йӕ кӕстӕрӕй никуы раппӕлдзӕнис. Уӕвгӕ та ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ раппӕлдзысты ӕмӕ сыл размӕ дӕр хӕцдзысты. Дӕ мад Лалитӕ кӕцытӕм хауы? Ӕхуӕдӕг зӕгъӕд. Уый йӕ загъта, ды йӕ зӕгъ. Махамана Альбинӕйӕн дзурдтон, Мӕнӕ нӕуӕг зар дӕр ку фӕффиссун, мӕ зӕрдӕмӕ ку нӕ бацӕуа, рӕстмӕ фӕззӕгъ. Нӕ раппӕлдзӕн. Нӕ. Ӕз-иу ын афтӕ загътон, исты-иу мын куы загъта, мама мын афтӕ скодтон, уфтӕ скодтон, ну, сывӕллон куыд фӕдзуры йӕ мадӕн, уӕддӕр-иу ын афтӕ загътон, дӕхицӕй ма ӕппӕл, дӕхицӕй ма ӕппӕл. Лолита, уӕд дӕу афӕрсон ста, абон Спартак йӕхи сӕйрагдӕр кӕуыл нымайы? Чи у? Музыкант, продюсер ӕви режиссер? Зын мын у зӕгъын, тӕккӕ кӕуыл нымайы йӕхи. Йӕ хъуыды радта фылдӕр тӕккӕ киномӕ, фӕлӕ мӕн фӕнды мӕ йӕ курдиат, йӕ зарӕджы курдиат дарддӕр кӕна, уый мӕн фӕнды. Фулдӕр мӕхе нимайун нур зарӕггӕнӕг ма режиссер. Спартак, уӕдӕ мӕнмӕ тахӕм фарст ис. Лалитӕйы адӕм фылдӕр кӕцӕй бастой сценӕйы или телеуынадон равдыстытӕй? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, чи минкъий адтӕн, фӕлӕ телеуынадӕй. Мӕ передача хуынди «Фӕндыры зӕлтӕ». Равдыста, амыдта уӕд Дудиаты Валодя. Мӕ къуыри цал хатты федтай дӕ мады телевизорӕй? Ма чи гъуди кӕнун минкъий адтӕн. Уӕвгӕ йӕ ӕмбӕрстай ӕмӕ гыццыл уыдтӕ зӕгъыс, нӕ? Гыццыл та-иу дис кастис, ома мад ам бады, мад фӕндырӕй цӕгъды. Никуы дис кодтай афтӕ телевизорӕй, ома? Уыцы-иу рӕстӕг дыууӕ ран куыд ис? Ӕвӕццӕгӕн ӕй гыццыл ӕрмӕ ӕмбӕрстай, кинойы сусӕгдзинӕдтӕ бамбӕрстай. Хӕдзармӕ-иу сывӕллӕттӕ куы рбацыдысты фӕндырмӕ ахуыр кӕнын, уӕд-иу сӕ ӕрфӕрстытӕ-иу сӕ кодта дзӕбӕх. Ома? Ома? Иу хатт мӕм иу чызг ӕрбацыди, ӕмӕ дзӕбӕх рӕсугъд чызг уыди, фӕлӕ уыди тыппыртӕгомау. Ӕмӕ сбадти мӕ пуфикыл, мӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕгӕр гыццыл уыди, ай ӕрбацыди хӕстӕгмӕ йын афтӕ, хӕрын, дам, бирӕ уарзыс. Мӕ мӕгуыр чызг, чи мӕм бакасти, мӕнӕ сӕрхи, сӕрхитӕ цӕсгом. Абон дӕр ма ӕрхъуыды кӕнын. Ахӕм мӕсты радӕм. Ме рфӕхӕцыдтӕн йӕ къухыл мӕ иу фарсӕрдӕм ӕвзӕрзӕн, ауайзӕн иу фарс нал дӕ зӕн фенон ам афтӕ Ӕвӕццӕгӕн уыцы рӕстӕг Спартакӕн хормаг уыдис. Хӕрын бирӕ уарзыс. Лолита, ма уӕд афтӕ никуы уыди мӕ дын никуы бафиппайдтой, зӕгъгӕ, иннӕ сывӕллӕттыл фылдӕр рӕстӕг хардз кӕныс? Нӕ, ахӕмӕй дзы ницы уыди. Уым ӕмбӕрстой йӕ мад кусгӕ кӕны. Кӕд хӕдзары уӕддӕр, нӕ? Ахӕмӕй дзы ницы уыди. Абон дӕр дӕ фӕндид, ӕви чи зоны, ахуыр кӕныс искӕй фӕндырӕй Ахуыр кӕнын цӕуынц мӕм сывӕллӕттӕ. Бирӕтӕ сахуыр кодтон. Мӕ се хсӕн исчи ис фӕндырцагъдыл фӕндагыл чи ацыд, уый? Ис дзы ахӕм сывӕллӕттӕ. Тынг бирӕ уыди мӕм сывӕллӕттӕ. Училищемӕ дӕр дзы бацыди, уыди ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕз ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй ам хъуамӕ мах базонӕм, сӕ кӕрӕдзийы цас хорз зонынц, уый. Цӕуыл фӕсмон кӕны Лалита? Махӕн некӕд нечи фӕдзоруй. Ууыл фӕсмон кӕнынмӕ мӕ цотӕн зӕгъын фылдӕр рӕстӕг цӕуылнӕ лӕвӕрдтон, цӕмӕй фылдӕр семӕ уон. Фӕсмон кӕй кодтай, уый, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы у, уый тыххӕй ӕмӕ ды аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн бахастай. Ууыл та дзурынц къамтӕ дӕр. Ӕрмӕнӕ махӕн нӕ режиссертӕ равӕрдтой фыццаг къам уал. Ам Ӕмбалаты Валодя ӕмӕ ды фӕндырӕй цӕгъдыс, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр театрӕй скъуыддзаг спектаклӕй. Уый уыди Цхинвалы концерт лӕвӕрдтам афтӕмӕй. Концерт-иу куы уыди, уӕд-иу мах-иу ныууагътой ӕппӕты фӕстаг. Иу рацыдыстӕм Валодяимӕ. Мӕ сценӕйы-иу куы рацыдыстӕм, уӕд ӕз иу кӕронӕй рацыдтӕн, уый иннӕ кӕронӕй. Афтӕ-иу ӕй фӕндыди Валодяйы. Мӕ нӕ репертуар хорз зыдтам, афтӕ-иу иу иннӕйы фӕдыл тынг бирӕ зарджытӕ кодтам. Стӕй-иу афтӕ кодта, алы концерты дӕр райдайынмӕ-иу, раздӕр-мӕ-иу ӕрбакодта, раздӕр, дам-иу рацу. Мӕ-иу куы бацыдтӕн театрмӕ, уӕд-иу мӕ гримеркӕмӕ бакодта ӕмӕ та афтӕ, давай порепетируем. Афтӕ-иу кодта, порепетируем. Алы хатт ӕз Валодя зонын сӕ. Иу хатт ма сӕ ацӕуӕм, иу хатт ма сӕ зарӕм. Ахӕм адӕймаг уыди. Мӕнӕ ацы къамтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый ды дӕ Спартак гыццылӕй. Чи дын цӕгъды? Е, мӕ мади хо. Сусанна уин фӕндурӕй куд цагъта нӕхемӕ, нас базаргӕ кодтон, кафгӕ дӕр кодтон. Уӕвгӕ Лолита, кӕд раиртӕстай Спартакмӕ курдиат исуй? Уый училищемӕ куы бацыди. Гыццылӕй йӕ нӕ равзӕрстай мӕнӕ дӕ мад, дӕхи хоимӕ дын куы цагъта фӕндырӕй? Нӕ, нӕ, нӕ. Афтӕ-иу гыццылӕй куыд сывӕллон вӕййы, цахъмӕ-иу кафыди, фӕлӕ заргӕ та уже университеты куы ахуыр кодта, уӕд. Кӕй радзырдтай уыцы? Хорз, уӕдӕ иннӕ къам? Мын ацы къамы скъолайы дӕр уый лӕвӕрдтат концерттӕ, нӕ Ӕцӕгӕн нал хъуыды кӕнӕн. Музыкальный театры куы куыстон иу рӕстӕг, уӕд уыдон дӕр-иу концерттытӕ ластой. Мӕ уым цагътон Долоресӕн. Валодя дӕр уыд, уым уыди Баллаты. Бирӕтӕн Елхъан, Хъулаты, Кочиты Хасан. Бирӕтӕ-иу цыдыстӕм, автобусӕй-иу дзаг уыди. О, диссаджы къам. Айсы къам та у концерты. Уыдыстӕм, уӕддӕр ацыдыстӕм, цыдӕр бӕрӕгбон уыди. Зары дзы Суанты Хъазбег, Тедеты Алихан, Мадзитӕты Лактемыр. Иу ӕртӕйы зардысты. Сын фӕндырӕй цагътон. Цас курдиатджын адӕм иу къамы. Тедеты Алихан йӕ рӕстӕджы уыдис тынг зынгонд Хуссар Ирыстоны. Галуанты Людмилӕйы цардӕмбал ис сын дыууӕ дзӕбӕх чызгы Маринӕ ӕмӕ Алена. Хъыгагӕн, йӕхӕдӕг нал ис, нал ис Лактемыр дӕр. Лактемыр дӕр. Суанты Хъазбег. Суанты Хъазбег, бирӕ цӕрӕд. Алихани хӕццӕ ма мадӕ еу зар дӕр скодта, ӕдзурдта син ниффинста Алихан. Ис мӕм зарӕг фыст. Сусӕг уарзт йӕ ныхӕстӕй ныффыста Алихан, йӕ музыкӕтӕй ныффыстон ӕз. Мӕ чи зары? Фыццагӕй зарыдысты вокалон-инструментальный ансамбль Суадон зарди Хуриаты Валерик цалдӕрӕй уыдысты вот сӕ группӕ. Мӕ уыдонӕй зарыдысты уыцы зарӕг. Стӕй ирон театры сӕвӕрдтой спектакль «Чи у мӕ туджджын». Сӕвӕрдта та Хуыгаты Геор. Мӕ зарӕг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ спектакльмӕ бакодта. Цымыдисаг къам «Спартак». Е ба еу рӕстӕги концертное агентство саразтон, ма концерттӕ кодтон. Ма ечи концерт ба адтӕй Ирон театри вокалон-инструменталон ансамбль «Учкудук» нам ӕрбацыди, хъӕбӕр дессаг концерт адтӕй. Заргӕ дӕр еумӕ ракодтан, и ба сӕ солисттӕй йӕ ном Зиот. Зиот. Хорз концерт уыди тынг. Ис ма нӕм хуызист? Спартак. Еу рӕстӕги базудтон ма Хуссар Иристони мадзартӕ хъӕбӕр вдесунцӕ ма фӕццудтан уордӕмӕ концерттӕмӕ. Еу дууӕ анзи фӕццудан уордӕмӕ концерттӕмӕ. Удта мӕнӕ хӕсты фӕсте сӕм ку уыди День независимости уруссагау зӕгъгӕ, вот Эдуард Кокойты мын балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист. Ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй канд Хуссар Ирыстон нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстон дӕр дын кады нӕмттӕ лӕвӕрд куыд цӕуой, стӕй ӕрмӕст сгуыхтдзинад ды нӕ, фӕлӕ ма адӕмон. Лолита, ды та уыцы кады ном адӕмон, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ рагӕй дӕ уыцы ном аккаг ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыцы хъуыддаджы фӕдыл куыд фембӕлӕм. Бузныг. Стӕй хӕцы хуызистыты куыд амондджын ӕмӕ цинӕйдзаг стут, афтӕ уӕ цард дӕр райдзаст уӕд. Стыр бузныг уын, абон нӕ уазджытӕ кӕй уыдысты. Бузныг. Бузныг.